Meimin bang ka pial ing, senzu bang mom cil pan. Tunnun a angnun khumno tawh, kil bang hong khansuah a aw. Hong itna kam khum aw nem tawh, thu hong hilh hong makai. Tunnu itna'n ka nunna lampi hi. Tunnu aw sem tunnu, mim bang pianna tunnu. Sen tunnu aw nong itna, bang tawh ka teh thei diam? Sim lei mi za lai-ah, tunnu itna lo nga lai lungmuan zawh ding itna om kei. Gual lai genthei haksatna le lungkham buainate, ka thuak ciang kei hong nem ding om lo. Lai lungzuang ing e nu, senau bang nong cin nong kepna, saulim mu bang ngai. Nu nong it bang hong it thei ding om kei. Tunnu aw sen tunnu, mim bang pianna tunnu. Sen tunnu aw nong itna, bang tawh ka teh thei diam? Sim lei mi za lai-ah, tunnu itna lo nga lai lungmuan zawh ding itna om kei. Nu Man se hong panna kiting to ta ding hi, Tedim lam zuan in ah. Ding le mawtaw dak maw. Zui ding teng zong tuang to ta uh hi. Aw, hiah. Nu Man ka sungnu, Ni Ngaih Man, Kawl pan hong kiphut uh. A dawn dinga pai hi ung ei, mawtaw thum tawh pai. Hiah, ka sungnu pa, Pu Khual Lian, Khual mawtaw hol, Khual mawtaw. Hi na, mailamah mawtaw khat, nungah khat. Hiah, Pu Zam Lam zong, kei zong, Pu Khual zong, video zaipa zong, tua le, Pu Beten tawh, a kim taka pai hi ung ei. Hiah, ka sungnu dawna pai ngeingai ve, mawtaw thum tawh. Hi na, amah hong tung nai lo. Ahih cianga, hi taka, a ngak ngeingai lai hi ung ei. Koi mun ah, Saimual maw? Hi na, Saimual, Thu Subai mun. Saimual. Tua taka, a ngak hi ung ei. Amah hong tun nong kingak ding phot in ci. Mawtaw thum tawh hi na. Hiah, pute vive tawh hi na. Nuphalte, a kawm a peuh teng, a kim taka kipai ngeingai hi. Hi na, lawmte hong tun dong. Nai 8 le minute 38 hi ta hi tu laitak maw. Hi na, tu laitaka tua a ngak phot hi ung ei. Hello, Mang zong hi e, hello, Mang hi e. Hong tung ta e. Saimual tung ta ung ei, ko lungkim mahmah ung ei, kah sawm nawn kei phot ung ei. Tui pang ta ei. Kipai to dia hai ne do ne to. Saimual panin ah khuasung lam man a kipai ta hi ei. Tua teng 20 a bei sang tung kua. Laibual kitung ta ei. Kei a kitung li ta ei. Innsak a kitung, innphual a kitung ding ta ei. Kumpi nu, kumpi pa, khuasung ah. Kumpi nu sang pai ai di, kong pai au. Sum nu, sum pa tawh. Na tate. Oi, pen muna. Kong khai di. Cinzang tung di a ngei. Kong lu tau. Pasian a mei. Khuaza mei. Mabawm nu a si ni ei. Kong lu tau di. Pasal liang. Mi bang dau khang. Mi bel mi pa mi pawlpi mai-ah a namsia tei lom kei nei. Ka gang tawh na lamsa uh in salu nei. Pasian laitak. Hiang lu tawh ni, hi tak a, ka gang tawh. Hi tak a, i pawlpi, i u le nau, na naute tungah Pasian na biak teng. Leitung lua diam khang ka ci baba ni. Leitung bai dong la ni kong ci ba bei ei. Ka pa khat bek om lai ei. Hau khoi tum pa. Khoi lam tum pa. A neu ni na. Ka ni na tong a ki ei. Pasian gam zuan nei ni. Tong len thei di bang mam te ei. Kai mui na nei le. Ka pa ka inn tung pai pen pai veng ni mat. Ka pa ko mu chet ta ka ni. Koi lam kan ti ngam nang nei ma ma. Le ngai te nang pia pia mau ta ni. Kong pai suk suk piang a. A nungta tawntung kong biak uh Jehovah Pa Pasian, tuni in ah pawlpi panin ah Nu Mani nuntakna bei khit ciangin Topa, Mancingte unau teng ahi zong kim le pamte i panpihna tawh lam haksa mahmah, lam sau mahmah kawmkal ah Topa aw, nitak tu bang hun in ah lungnuam tak, sinnuam takin ah lauhuaina tampi kawmkal panin ah inn lum lo lum nong tutsakna, nong tunpihna, nong kepna hi ci-in lungdamna kong ko hi. Nangmah ang sungah tawldam bek tham lo in ah a leitung pumpi mahmah zong Topa aw, tuni-in a inn lum a lo lum ah nong tutpihnate lungnuam tak, lungdai tak le Topa Pasian aw, lungkim takin om nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Kimhuai thei penpen hi ci zaw deuh le ci om lo a, daitansakna dongah khuahunte a kipan thu le la tuamtuam a siate nong kal hethet loh nadingin vai khempeuh lungkimhuai takin ah na Kha Siangtho makaihna tawh nong zawhpih nading zong kong ap uh hi. Tuni lam tawntungah nong cin nong kepna nangmah thupha hi ci-in ah ka Gumpa uh Jesu a min siangtho suangin lungdam kong ko hi, Topa Pasian aw. Amen. Ya, Luang Boi kiang a lu me ta teng tawh khat kipawh e. Aman ong gen tu, ong tum nawk le, ka ut nawk le ci ci. Ka ut nawk le, ka mu e. Tua le, ni khat ni. Koi Kawl pan ang tung tang pai pak vu le an ne ding. Numa nong zui Kawl a pat hong zui teng hi, laitak a an ne teng maw, ka sanggam teng uh hi e. Hih pen Sia Thangpi, Sangam Pa Thangpi maw, tua i gawh, hih a lum pen ka dang lian i gawh i ei li. Ia, ka piang nusiat tunga khualam a Khualian pa Lawlian ten bok khat den mat 18 khat tawh vui bawl uh hi. Ka pu Sam Khan Thang ten zong vok khat, denmat 18 khat tawh ka pi vui uh hi. Pupi pa Pu Gin Khan Thang in zong vok khat tawh vui hi. Denmat 16 mah, tua zong a vok hi in ah, tua ciang ka pu Khai, Gin Kha Khai ten zong vok khat mah tawh vui uh hi. Denmat 16 mah pha hi tua zong. Lam pan in ah luang li, vok luang li hawsan vui hi. A sa kiat mang khin ta in ah, a sa pen kizai thei nawn kei hi. Nói sắc gốc mình sắc đâu. Cho nha. Nga hat peuh man te mok pai kek le. Khau khat a tawm pen 5000 mate. Ka sungnu hiah ka nuphaute ka sungte a om thei teng le pi Duang Hom tawh banzaihna hi. A dangte bel gamta gam bi ve in maw. Ka sungpipa Zam Mang hiah ka nuphau teng thum. Tua teng bek om thei uh in ah, a dangte bek mun dang a om ahih ciang om thei lo. Hi in ah nunung pen pi khakna, man zaih khopna hi, video lakna hi. Sia Thangpi zite, khualam pan hong pha thei teng tawh video kizaih khopna hi. Tuni, tuni na i it mahmah, i ngaih mahmah Nu Man, tuni tak henepna hun nai thumin kipan ding cihna dungzui-in naite mah zong cing ta ahih manin ah, heh ne biakpiaknate mah zong kipan nuam ahih manin ah, inn pualam a om laite inn sung lam ah zong mun tampi tak ong lai hi cih kipulak masa nuam hang. Korin laikhak, Korin nihna a lian 5 neu 1. Bang hang hiam cih leh hih ka tenna ka leitung pumpi uh a sih ciangin mihingte bawl ahi lo, Pasian in a kip tawntung dingin kote adingin a hong bawlsak inn vantungah a nei ding ka hihna uh ka thei uh hi. Hun hapna nei ni. Ukzawhna, vangliatna, minthanna tawh kidim van a sang bel a om kote bia ka vanglian Topa ka Pasian, mawhnei mihing na tate nong itna le nong hehpihna thuphate kicingin tuni mah zong Pa Pasian, zingsang lam sung tawntung mah zong sepna, bawlna, omna, khawlna, tatna, heknate khempeuh nangman hong tonpih in. Tuni Pa Pasian, hih lai mah innkuan bangkua sungah Topa ka it mahmah uh ka nu uh Nu Man, leitungah kum 70 le kum 7 sung bang nuntak hunte na zatsak khit ciangin, zani mah zong Pa Pasian, Kawlpi panin ah ama leitung pumpi a luang hawmte hong kipuato in, Pa Pasian, nangmah in ah cidam takin na piaksa inn lum lo lum dong mah zong nong tutpih man na tawh lungdamna thute kong ko uh hi. Bangman zong Pa Pasian, hehnemna biakpiaknate mah zong lui ding kong kipat laitak un, Pa Pasian, nangmah ompihna thupha kicingte mah zong hong ngahsak inla, nangmah minphatna lasak nadingte ahi zongin, Pa Pasian, thugenna, deihgennate ahi zongin, Pa Pasian, nangmah tungah deihna sapnate, ngetnate ahi zongin, Pa Pasian, biakpiaknate a kipat pan a tawp dong nangmah ompihna thupha kicingte hong ngahsak inla, biakpiaknate hangin Pa Pasian, a dah a kap mimal kim in Topa nangmah hehnemna thupha a kicing a ngahsanna uh nong hihsak ding le biakpiaknate mah zong Topa nangmah ompihna thupha kicingte nong ngahsak ding utin, muan dang suan nang nei lo, sihna in len zo lo a thokik a nungta ka Topa Jesu khat bek a min siangtho suangin na hehpihna khut siangtho suk yapin thu kong ngen uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Gen ding na khat tua cih bang bel kei, tua man ka nu tawh kisai in pen hong theihsa mah bang ka nu pen hong theih a kipan ci mai ni. Amah pen thudik thunuam mahmah khat, tate zong kuamah tungah bangci dia, it khialhna nei lo maw, hong it kim in ah hehna hong bawl nei lo, hong tai lualua cih bang zong hong nei khol lo e maw. Amah pen a mui thiamthiam, thu hong gen leng mui thiamthiam cih ciang hi in ah. Tua teng banah tun tuang dam lohna pen, silai ciang pu an ci maw. un ci a, tua teng tua ci khawng sa gawp in a, hih tak ciang a zato pai. Tunga pen a tua pen zato a ding in a, tua tak pan a, tua tak pan a bang ci dia, a khan na ngah zo lo in, a ci khawng sa sa ciang a, aircon na ngah pha lo pai ciang ua, tua pan a savanpa man zong na kituah nong hiam ci tak ciang, kituah suk in a, sian ua maw, sian ua kituah suk. Tua teng tua kipan bawl bawl to in a, tua teng le amah pen nidang a bel a natna sa zong a om sam in a, bang a lungtang khawng zong tua ciang sikhang khawng nei in a, tu tung a tua sinan ciang pu in a tua kisai hong khau pai pian maw, si teng tawh le a man nidang a neih ngei lo, sikhum, sikhum hong nei hong ngah ding a ni. Tua teng kihuam tu tak ciang a na khuang phawk zo nawn lo teng tawh tua ciang a suak nei hiam. In a tua pen a dang a zan, zan nai 9 le minit 40 khawng a tua dan a tak ciang man tak ciang a kikhum in a zing ciang zingsang man baih thei thei in pai ni, lampi zong kihong tai teh ci nong in a, lampi kihon kigen a ciang a ci. Tua zong kithawi in a hong pai to le tai giat a kiman lam paisak nuam kha lo. Tua teng te kong zong limpi lam tawn ding dan duh duh khat a sak ciang mah pai hamtang veve ni ci sin teitei, tai kua ciang mah pai tu. Tua pan a zong hong khal tuan lo ci mai ni. Ya pha pha lo pen lo zong kithawi deuh ciang kua mah khe pen ngei ngai ciang lo. Zong i theihsa hi mai te pai liang zong mang lo khat pek tuak leng zong gen thei lo te maw. Ci khawng tua ngaihsun in kikum in a tua zan in a mi tottotna lam tawn zong ni cin, pulpula lam tawn tawh maw. Tua teng lam haksa pi teng tawh mi mah ta se le kuang met takin no teng mai hi zong thu nong etsak ma tua ci lamang kitung suak hi. In a tua ciang a a pharin kong kong gen na pat nu, nu teng mai nong etsak thu nong etsak na wa ciang kitung in a zing le hai hun nei lai teng a zong no man thungetna tawh nong panpih a nong tek lai ding. Thumna gen man tua teng gen man. Pawlpi tawh kisai thu zaksak dingin ah zing ciang daitan pen nai 1, nai 1 a hun kipan ding ahih manin ah upa teng sun 12 kituah ding a, tua lo nupi WF te lasin 11 le a lang biakinn ah kituah ding cih tua kizasak hi ni. Tu-in ah a huam thungetna hun hi ding a, siapa church pastor na hi ding hi. Thungen ni. A nungta kote biak Topa Pasian, inntek a innteknu leitung a nuntak tan ding a kiseh a kiciangtan hun hi a, kum 70 val, 77 huam ciang bang zong leitungah Topan a kha le a pumpi kawmtuah in nuntakna ngahsak cin a, zanhal mi na hih leh amah Topan nangma kiang na lak khit nungah a leitung pumpi mah zong lei panin a kibawl lei ah ap kik ding cih nangma kamciam dungzui-in a beisa kha li kha nga huam sung mah zong damloh ngaplohna hang mah in ah Kawlpi ciangah inn pang belin zatote kilakin nangma nong piak ding damna hatna mah lunggulh in ah kam kawmkal uh ah inn le lo mah zong lunggulh, inn le lo mah zong ngaite ta hi ta leh dam ding ngaihsutna lunggulhna mah tawh Topan nuntak nading, kisuahtak zawh nading, mihingte lampang pan hih theih tawp ahi hang, a nei Topan na lak ahihna tawh zanhalin leitung nuntakna hong nusiat hang, a leitung pumpi mahmah zong lamkal ah Topan lamsaupi ahi hang nangman hong tonpih in. US a om Zamkhai ahi zong, Giakhualte lawmta ahi zong, Gote innkuan ahi zong, Malia Tuangno amah kia bek mah hi. A unau teng mun ah nu le pa pattahna tawh hih ciang a tung uh hi a, nuntak nading ngaihsutna mah tawh a zin a vak hiau ahih laitakin hong om thei lo naute teng phawk hi ung. Innphual ah tu laitakin ah om thei na tate khat kim ciat mah zong sungsuak tanu tapa, mo le makte, tute khat kim ciat tungah hi zong nangmah nong ompihna hong kicingsak inla, tua mah bangin tu laitakin ah inntek ah nu a dingin a nung le a ma ah hong dampih lai a pate, a nute ahi zong, a pute khat kim ciat tungah hi ta leh zong Topan dah le kah hun ah hehnepna kitangsam hi ung. Nangmah nong piak ding hehnepna ahih leh a kicingsa in om hi a, tua kawm mah in ah hehna, dahna, lunglen khuangaihna khempeuh nangmah hong ap zo kim nong suahsak nading a thakin a hehpihna hong ngen hi ung, Pasian aw. Amen. Laisiangtho kammal tungtawn eite hehnepna thangpi ding Siamah Lulu ni a, tu-in amah Laisiangtho simna le amah hun sak pah ni. Laisiangtho kong teelna sim nuam pah hang. Late nambat 103, tang 13 panin ah 14na sim nuam hi hang. Pa in tate a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hong hehpih hi. Bang hang hiam cihleh amah in eite pianna hong thei a, eite pen leivui i hihna a phawk hi. Lungdamna Johan a lian 11, a neu 25na. Jesu in, keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong umte a sih hangin a nungta kik ding hi. Jesu sungah a si mite a sih hangin ah thokik ding cih ahi zongin ah, Pasian in ah eite nu le pate in ah tate hong hehpih bangin ah Pasian in ah eite hong hehpih hi. Mihingte leivui i hihna, i pianzia khempeuh pen Pasian in ah hong tel lua mahmah ahihna pen i Lai Siangtho simna ah kimu thei hi. Sihna i cih pen a kipelh thei lo ding thu ahihna zong i Lai Siangtho in ah hong lak hi. I tuah pelmawh ding hi a, innkuan bangkua sungah innteeknu in ah Pasian sehna hun, Pasian i appointment ci ni ei. Mihing khat in i nuntakna sungah Pasian i hong sehna hun bangbang in ah a kinungta ahihna, appointment cih pen tu hun tak ciangin a kuakua in ah kilo den hi. Sikhan va kilak lehang zong siavuanten tawh appointment cih khat ci ve aw ci. A kuamah peuh in nupi naupang ahi zongin ah, tua pen kizang mahmah hi. Ahi zongin ah mihing lam panin ah, mihing le mihing in ah appointment ci-in ah hun i kiseh hun pen a lem kei a leh zong ki-cancel thei hi. Ahi zongin ah Pasian in ah mihing adingin ah hong sehsak hun appointment a tun nak leh Pasian in a seh hun a tun tak ciangin ah na sem Pasian ahi hi. Pasian eite hong hehpih Pasian pa in ah, Pasian in i leitung pumpi bek hong tan hi lo a, i kha nuntakna zong a hoih pen dingin ah, a nuam pen dingin ah hong hehpih in hong tanpa Pasian ahi hi. Leitungah i sih tak ciangin ah ahihna khempeuh teng, eite hong makaihna, hong pattahna cih khempeuh, hong vaihawmna cih khempeuh, tua teng pen a khawl ahih manin, kizom lo ding ahih manin, hong sem nawn lo ding ahih manin, mihing lam pan i tha nem peuhmah hi. Ahi zongin ah Pasian kha thu ah in i ngaihsut tak ciangin Jesu Khazih tawh kivui khawm, a sikhawm mite Jesu Khazih mah in, Pasian mah in ah thokiksak ding, hingkiksak ding ahihna, tawntung nuntakna sungah Pasian tawh a mangkhawm ding ahihna pen i Lai Siangtho in ah hong hilh thu ahi hi. Nang na thuak bangin ken zong thuak khin ing, na lungkhamna khempeuh, na dahna, na kahna khempeuh kei kiangah hong tunpih un. Nang na pianzia hong tel lua ing, hong cipa kiangah i hihna khempeuh tawh i dahna kahna khitui kawmkal pah panin ah Topa sungah tha a lakhawm hi ni. I biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. A thunna hehnemna thangpia siamahnu tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tu-in ah i hunte a manlam hi ta hang a, i din lamin ah la nambat 442, la nambat 442, laimai 142, i din lamin sa-in tua khit ciangin ah hun zawh lungdam kohna Upa Za Mung in hong nei ding a, tua khit ciangin ah kei tawh omkhawm in cih hehpih phatna tawh tuni tak hehna biakpiakna hunte a man hi ding hi. Lungdam ko ni. Itna Pasian, a nuntakna khempeuh Topa ka pian ma pek nangawn un ah, Topa ka nuntak zia ding uh hong gelkholhsak Pasian, leitungah hong paisak in, leitungah ka nuntak tan ding uh Topa hong ciangtan in hong kaikhawm kik Pasian, tuni mah zong Topa nangmah in na it na ngaih teng Topa na kaihkhop khit nungah, ko hi tengah a it a ngai lai teng in ah Topa ka numan uh Topa nangmah tutpihna hun masa Topa nangman ka bawl laitak un a patna, a laizang, a tawpna tawh Topa nangman gualzawhpih cin a, Topa nangman hih dah nung kah nungah tate tute mah zong Topa nangman thupha hong pia, Topa Pasian amau i mabante kitangtat lo a, Topa nangman amaute maban thupha nong piaksak nading leh tuni bek Pa zingciang bek hi kei hong pai lai ding hunte ah zong tate tute mah zong Topa nuntaknate kitangtat lo a Topa nangman hong ompih ding ut in Jesu Khazih min suangin thu teng kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Sial pen gamdang a om ka sungnote, ka nuphalte in ah a nu a vui nading a lei uh hi. Gungal lam pek a kilei hi in ah Tongmeng tawh, Suamung Tongmeng tawh va pua e. Hi in ah vok zong bel kigo in, hi sial mahmah i nu i vui nading cia lei uh ahi cia. Tua ding a hong hawl to hi in ah zekai lua ahih ciang a Tongmeng tawh Saizang a va dawn suk a tuni. Sang ni ba nei dim ni, a si tan nam tai ve. Sang ni ba nei dim. Ama sajian pulak na bro. Tuni hi ta. Sungnu numan a kivui ni. An vak nuam kai ciang mua sial khat zana a kigo. Meh dinga ya bawl teng. Ya khat nang makaihna tawh a kihih ziahziah hi. Nak dim kha mah ding a kawm a peuh in ne buk maw. Sivui khit cianga an vak dia. Tuni hi ta pen siate i song piang nop, satan nop teng a phei khat a kisit in tua. Sia sa siam ten nat le a ba khoih mahmah vive ang hi ding dang lim cik mahmah ding piak ciang a dong. A vel a sungkua, a sungkua le a guh teng. Hi taka pen a sin teng, hi taka a tak tun kang di ta. Tua bel ne, tua bel zing meh. Zing meh dinga sa teng ina a kibawl kik hi. Tani ka yang kizen thei mahmah ei. Tuni numan tawh hun khen ni a ciang a. Pai khempeuh an vak sawm na, na sem ziahziah uh hi ei. Kawl pan a niang tui sai diam pai to hi a. Nu Cing maw? Nu Cing mahmah. Oh, siamah niang maw, niang tui bawl siam mahmah. Agape pan a pai to hi, Agape. Agape pan hi, Agape kusa piak hi. Hi, theng khong hi. Nak tua mama video kita kita ini. Tuni bel Niangno a lawmnu tawh a kikhen ni taktak ka veng nungaknu hi ei, i nu Zawlnu. Niangno. Nu kiang na zuan o, pa kiang na zuan o, i pi kiang, i pu kiang na zuan o, na lawmpa kiang na zuan o. Nungsangah tuni ciang dong na neih na lam ding teng zong lam khin teh, na u na nau tawh zong kiho thei teh, tuni ciang dong bangmah nang a ding a kisap nam nawn kei ei. Na nungsangah kote bang ciang tung ding thei keng ei. A sak a khang a suk tai to tai hang ei, a la vin. Lampi lampam khawngah i sih mel thei kha ngei. Na nuntak lai nang le kei pen nong it mahmah, nidangin i khuam lai zong lai pianah thungen hiangin ei in nih bang kinak theih mahmah hiang ei. Pau salon si hampha hi ci ei. Ding yang tawi khin teh, na hih ding khempeuh a man khin ei. Bangmah kong sial ding om kei. Mi bang kei a la, a nei a lam lai keng. Ka liam ka bai bek hi ei, nong theih. Bangmah nang phattuam nading kong hih peuhmah om kei ei. Tua zah ciang i sang nei lau. Hampha peuhmah amah lo. Lai hong tung za len, ka sin lai hong tung za len. Nop dong kum man lo a gi bang. Khuapihte vive hi ei. Na bon tawi na min thei bang hong lo lo ka zel ing. Sen lai nau bang na kap ka bung nu aw. Lim bel tun nu aw zuang hong ko hi aw. Na von tawi luan khi puan hong nu le. Mal bang hong ko ko luan khi taw. Hei khuaval sung ni tum zen, zuang hong tho inla, i sau li hong ciah ki aw. Ka theihna sin dang gam pan, nai lung in gel zel in. Gel bang khing lai lung gel mawng e. Ka zalmang hi lo tak sin thu, sin lai ling bang hong do e. Tu nawn a phan lai-a na lua sang e. Lim bel tun nu aw zuang hong tho hi aw. Na von tawi luan khi puan bang nu le. Mal bang hong ko ko luan khi taw. Hei khuaval sung ni tum zen, zuang hong tho inla, i sau li hong ciah ki aw. Tho ni aw. Na von tawi luan khi puan le. Mal bang hong ko ko luan khi taw. Hei khuaval sung ni tum zen, zuang hong tho inla, i sau li hong ciah ki aw. Zuang hong tho inla, i sau li hong ciah ki aw. Tun aw. keimah kong pai hi. Hong tel in hong cing in Topa, na khut nuam hong omsak in. Kei hong pai in, kong pai ding hi. Topa thupha sang ding hi. Kei hong pai in, kong pai ding hi. Topa kiang man ngah ding hi. Ka kha nopsak nang Topa aw, nangmah kiang kong bel ding hi. Vantung a mi siangthote tawh ka mangkhawm tawntung nuam hi. Kei hong pai in, kong pai ding hi. Topa thupha sang ding hi. Kei hong pai in, kong pai ding hi. Topa kiang man ngah ding hi. Lungdamna piangsak in dana, khuamial in tangvangsak in. Kei hong pai in, kong pai ding hi. Topa thupha sang ding hi. Kei hong pai in, kong pai ding hi. Topa kiang man ngah ding hi. Le nambat 12, laimai 4. Tu ciang na cin, kham vantung ding pen, a Hosanna phuai in na sa uh hi. Nitak ka pa, zingsang ciang lungdam sa hi. Sawtvei khuamial in na khua bangsak hi. Tuni nitakin ah a numan hong nusiatna hangin ah sak pan khang pan kikhaikhawm in khualam pan ahi zongin ah, tuni amah tawh kisai in ah a nunungten hunkhenna kipan nuam i hih manin ah, inn sungate bek hi lo in ah inn puamte zong biakpiakna hun sungah lut khawm ding hi hang ci-in ah hong zawn ing. Inntek numante bangkua, ka nangte pen, amau pawlpi a dingin ah, amau pumpi mahmah le a neih a lamte hong kipiakhia tawntung bangkua ahihna zong pulak nuam ing. Na ka etteh mahmah uh bangkua hi-in ah, sepna bawlna ah, nuntak zonna ah, lo kho singpua bek hi lo in ah, tuamtuam a sem thei innkuan bangkuate hi ci-in zong gen nuam ing. Amah pen kum 77 hi-in ah, pawlpi sungah kum 70 tungsiah a pahtawi uh nupite lak panin zong khat ahih manin ah, pawlpi a dah mahmahna uh zong pulak nuam ing. Pasian in note hong kem ding ahih manin, na lungkhamnate khempeuh ama kiang tunpih un. Thungetna nei ni. Itna hehpihna kiko ding cingkem tawntung kote biak Topa Pasian, nong ompih ding utin Topa Jesu min suangin ka hun ka vaite kong ap hi Topa Pasian aw. Hong it Jesu Topa, tuni lakna hisak nin, inntekte ka sa hi pah ni. Ei Pasian thu um mite pen i dah hun ah zong lungdam hi, i nuam-in hun ah zong lungdam hi i cih theihna hang pen Topa hang ama kiang pan hehnemna i ngah theih zawkna lam ahih manin ah a masa in ah nakpi takin ah lungdam hi ci-in ah tuni in ah sung le pua i et tak ciangin ah pawlkhatte tuipi tuita kantan in ah pawlkhatte ahih leh a zu a ham thuak in ah hih khuasung mahmah zong pawlkhatte zum kongvai, mang kongvaite khaktan in ah bek tham lo in ah saibawl tuamtuamte mah zong saikongte khak in ah hih lai mun ah eite in ah tuni in ah i tutpih ahi i nu ko ding in ah ka nu man uh, ka nu ne uh ci mai ni in ah tuni in ah ama luanghawm tawh i kikhen ni bek hi lo in ah zan ni khatvei ni hong tun ni a kipat in ah thazung thatang khitui naptui tampi tak luang in ah i vekpi in ah a dah khawm mimal khat ciat i hih manin ah tuni in ah a diakdiak in ah ko bek dah hi hen lo in ah i vekpi in ah i dah dan i ngaih dan a kibang ahih manin ah tuni in ah i vai tuamtuam khempeuh nusia in ah hih lai mun ah tukhawm i hih manin ah a diakdiak in ah hong pai hong gim hong tawl hong sum hong bai mimal khat kim Topa in ah a mai kammal om bangin ah pawi simna sangin ah sigalna phamzaw hi a ci Topa kammal a neipa in ah eite lung eite gimna tawlna supna baina khempeuh a masa in ah Topa in tancin le thupha hong sak ta hen. Tuni a i tutpih ahi Nu Man in ama minpi pen hih sungah Niang kici kha in ah, ya, sikona kisuang ahi Ning i cih pen a minpi pen a man takin ah Nu Ning Ngaih Man hi zaw hi. Tua bek leh lai mun ah zong hih lai mun ah i et tak ciangin ah sih, a sihna i cihna mun ah sihna hong ngah hi a cihna mun ah hong ngah ho, H O pen O hi lo zaw in ah H I hi ding hi zaw in ah tua kammal nih a mupak zual ka hih manin ah tua khat lai a suak khin ahih manin ah kilawm lo nang kha le cin ah nang na deihsam kha ding lai mal pen kikhial kha thei hi. Mihing zong khial thei, computer zong khial thei ahih manin ah tua khat tua phatna, zum phatna tua kipulak lo ni ang ei. Hi in ah bangbang ahi zongin ah tuni tu hun laitakin ah i gensa mah bangin ah a dang peuhmah khangthu tangthu zong i thusut ding peuhmah om lo a, Jesu hangin ah eite Mate Lai Siangtho sungah thupha nam kua ci-in ah na kigelhna sungah tuni in ah ko inntek pang kua hi leh, dah in ah thu matau mite cihna mun ah, dahna ka thuak khakna hun mun lo zong, thupha ngahna ci-in ah Lai Siangtho na gen mah bangin tuni in ah dahna ahi zenzen hangin ah thu um mite hangin ah ko thupha ngah a lehsuah kik hi in ah tuni in ah a diakdiak in ah tena i gensate khatvei a bulpak kik hi leh pianna khua hi Valvum khua panin ah zong a tuamtuam datsi thun in ah saikel tawh ahi zongin ah khe tawh hong pai ahi zongin ah hih itna le nu i angnusiatna hangin ah sa om laite khualna in ah tuni in ah mual tampi hong kantan ahi khua le tui a diakdiak in ah Valvum khua ahi zongin ah Ngennung khua ahi zongin ah theih loh, a kipulak kha lo khuakim tuamtuam pan zong om kha ding ahih manin tua teng khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam hi. Bek tham lo in ah ei pumpi le i datsi bei gim i tawlna i khualkai bek hi lo in ah hih dan mun ah i pai tak ciangin ah khuttawi zong kitangsam a, tua tawh kizui in ah sum le paite ahi zongin ah a tuamtuamte masuan in ah tuni in ah hih lai mun ah kote nong phak man un ah, Topa min tawh nakpi takin ah lungdamna pulak lo nong thei lo ka hih man ah tua mah zong huampi in ah pulak suak hiam. Tua khit tak ciangin ah hih lai mun ah a kigelh sukte pen nung zuihzuih leng zong hun hong sawt lel ding a zong, puaphat zumphatna tawh kibang ai ding ahih manin ah tampi hong puapha kei ni in ah hih lai mun ah phawkkhak pak lo ahi. Tu laitakin ah hih veng ah hih a padaite i tapa Mangpi mah in zong a diakdiak in ah amah i hong tun ni a kipat in ah a tung bek mah tawh a lang a lang a kisawl in ah, a lang a lang in ah kitangsapna khempeuh man hong vansak in ah tua huhna nakpi tak veng le paam pan zong pia bek tham lo in ah, tu laitakin ah zong innte mah zong hih lai mun ah vengte inn mah zong nuam takin ah kizang ziahziah thei in ah, tua hangin ah ko mipi a tang hi uh. Bek tham lo in ah, i zatte a kitangsam ahi tutphate a kipan tuipuante a kipan pen nakpi takin ah a kicing zihziah bek tham lo in ah, a phawk khakha khangno lam ahi zong tanu tapa in ah hong buaipih tampi tak om ding. Sihna i cih zong i sih dante kibang het lo in ah, vai a tam phadeuh, vai a zang phadeuh sihna veve la pawlkhat om hi. Inn zang khawngah damtakin ah i sih i man hithiat ciangin ah zong vai hong kol zaw deuh a, tutung bang pen Topa in ah lam hong honsak in ah i thungetna siate ahi zongin ah kong pen thungetnate hong tangtunpih, Topa in hong tangtunpih in ah Kawlzang ah sihna mannate i tuate hangin zan a, ka u in hong gen mah bangin ah, bangbang ahi zongin ah lampi ah zong haksatna tampi tak om ding, zantam dingin ah zong a kilamen mai hi mah ta leh mawtawte in ah zong lamzang in ah mawtawte Topa'n hong lampisak in ah, i lamet thun mah in ah zong ni khat ni chin pau in ah zong hong tungsuak thei pah lian uh hi man zong tua zong i lungdamna Topa i hong pawnpihna le thu ngetpih mimal khat cin le a diakdiakin ah tua hun sungah zong hong buaipih ahi, hih lai mun panin ah hong dawnsak ahi, ahi zongin ah a diakdiakin ah hih bang i tuah tak ciangin ah kuamah theih khak lo in ah i phone sum nengno nangawn mate, i lunghimawh manin ah veng le paam a phawk lo ding khat zong u le nau ahi zongin ah, na phawksak in ah kuamah theih khak lo in ah phone sumte na zangkhia in ahi zongin ah na khempeuh pen supna baina kuamah hong theihpih lo, kuamah lungdam hong ko lo khat in ah pen, a na buai mahmah, a na thuak mahmah, a na sumbai, a na bai mahmah pen kiu kawmah mi tampi om thei ahih manin ah tua teng khempeuh a huampih in ah zong, lungdamna a kipulak hi hang cih zong tua zong, pulak nuam ing ah. Tu laitakin ah pen pa khat le nu khat ka neih lai uh zong, Zangkong ah, haksatna i vai tuamtuamte hangin ah amau hong omsan hi a, amaute mah zong tukhawm thei lo. Pa khat ka neih lai uh zong, Zangkong mah om in ah hih lai munah tuni khawng mah in ah zong kam khawng zang in ah i thei an lam a mel mah tawh zong, amah mahmah tawh zong tukhawm thei in ah i thei leng kangtanna uh hi mah leh i khawl, tukhawm khawlkhawm thei lo, hun zangkhawm thei lo i man in zong tua keimah zong i khuahun i zil lohna ahi zawk manin ah zong tuate pen ei gen thei om kei. Ahi zongin ah tua thanemna teng khempeuh ngen lo in ah a diakdiakin ah hih lai munah pawlpi sungah siate siamahte a kipan vaihawm tuamtuamte i khuahun nidang bat lo tak ciangin ah nitak i vai teng ei mihingte pen sepna bawlna tawh mapang ciat i man a, sun hun sung teng khempeuh na sem in ah khuamial nitum khit tak ciangin ah i hun valte a zang i hihna tawh kizo in ah hunte mah zong zan nitak a kipat in ah i khuahunte a hoih lai in ah khuamial nung khawng in ah zong hunte kibawl hi ciat in ah vai tampi tak sukha lo a, siate a kipan a thapaipih pek bangmah sepna bawlna peuhmah a man lo ding hi ta hi. Tua ahih manin ah a tuni ciang dong mah a kipan i hunte mah zong kinoih in ah nai khat bang hi takteh tuni bang zong sep ding bawl ding tampi tak pen nusiat lo a phamawh i pa phot ahih manin tua zong pen nakpi takin ah ko dingin ah, hamphatna ci zaw ding maw, angtanna, ahih manin ah hong thapaipih a kim a tawl mite pen tuni in ah Topa mah in ah hong thuksak ding hi ci-in ah ko i thupha paina hi sam ni. Diakdiakin ah hih lai mun a thu ngetsak zel ahi siate in zong hong tel lo peuhmah ding a, pulak lak zong kul nawn lo in ah Malaysia naute ahi zongin ah, USA naute ahi zongin ah, a munmun a phualphual ah zong, amau munmun phualphual ah zong siatvana a na piate a kipan tuni in ah a na tutpih ahi nu tungtang in ah a na sum a na bai zong tampi tak, a munmun a phualphual a om ding hi. Tua teng khempeuh zong, amau a muh hun ciang ahi zong, zakna hun ciang ahi zongin ah, lungdamna hih lai mun panin ah a phualpi hi zaw diak ahih manin hih lai mun panin ah a thakin ah zong, a pulak nuam hi hang. In ah nakpi takin ah hih dan hun, hih dan vai i tuak khak tak ciangin ah ka cih mah bangin ah hih ko inn sung bang a pen nopna ahi zongin ah, dahna ahi zongin ah zong kici mai leng i om mana a piang zong hi mai inah, Topa in hong piansak a mihing i om manin zong a piang hi a, ahi zongin ah dahna ahi zongin ah nopna ahi zongin ah thu le la zong a kigenna mun a pian, a kisut mun a pian innkuan bangkua zong hi a, ahi zongin ah siate upate mah in zong hong cimtak khen lo in ah thunget luite mah zong hong ngetsak den tuni ciang dong a beisa hun a kipat a thungetna tawh man hong panpih mah bang lo. Tel zaw ding na hih ciangin ah tua kipan ahi zongin ah zing le thai ah hun le vai nei laite sungah zong a naute hih lai mun om thei lote a kipan hih lai munah zong nu nungsang pa nungsang hi ta ahih manin ah naute vive in ah zingvai hawm ta ding innkuan vangkua hi a, inn ma lo ma a sepna bawlna ma peuhmah Topa mah in ah lam hong lak in ah Topa mah in ah zingvai nitak vai i kha pek hong gum hi lo a i pumpi zong gum Topa mah in ah zong zingvai nitak vaite a nu tungah pa tungah hong vai hong hawm theih nadingin ah zong thungetna mah tawh zong nong huh nong panpihpih lai ding uh leh hih lai mun a om thei lo sanggamte zong a minin pulak kei leh siate a thu ngetsak ngeingeite na mah a no a min ahi zongin amah omna mun zong tel zaw thei zaw kan ahih manin ah tuate mah zong thungetna nong huh toto lai ding uh cih mah zong tua zong a hong ngen toto sawn nuam lai hi uh. Hi in ah nakpi takin ah hih dan tua tak ciangin ah pen i gen ding i sut ding zong kithei khol lo a zong ko naupang vive zong i pian ka hih manin ah lungdam ko ding tampi tak zong om lai ding hi. Ahi zongin ah kei bangin ah ka tel pat pen tam khol lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai mun panin ah an tawi hong pia cia kipatna khempeuh a dangdangte pen hih lai sungah a hi thei bang bangin ah a kigual ahih manin ah tuate sim mai ni in ah bangbang zong a tu in ah zong i hun pen lak lawh pian ahih manin ah tanute in ah nek thei dingin ah zong ante mah zong a lim a al kei a, ahi zo kei zongin ah a limlim in ah an nem khat nong ciapsak loh phamawh ding ahih manin ah i hunte zong hih lai munah i hun kipat ma in zong vaihawm ni ci leng zing an lai vet lo, sun sia lai vet lo khat hong lak lo khat hong suang kei te ci in ah hih vai man vet ciangin ah zong an le tui nekna khat tua inntek in ah a hi thei bangin a kivaihawm ahih manin ah sihvuina hantanna i man khit ciangin ah han lam a pai thei teng pai in ah a pai thei lo teng in ah zong hih lai munah ciah pai het lo in ah mate an keu kam khat tek nek zo bang bang za khat tek nong ciapsak ding uh ci zong tua zong hong gen thu nuam ing. Hang in ah hong phu zosak hong nawk zosak i Topa vang hi ci in ah zong a dahna hun ahi hangin ah lungdam a kiko tangtang nuam hi hangin ah nakpi takin ah lungdam hi ci ding lo ma thu dang thei khang in ah thu zong sau gen ngun leng zong gen nop tam ta ci in ah zong pawlpi lam ahi zongin ah khuasung vai ahi zongin ah khuahun a ci ni tawh hun kipan baih ci in ah a nunung lam ding gelna zong om kei le zong a val khat hong suk kei te ci in ah ken inntek lam panin ah ka phuak khak bangbang hunte khupin a tua zah bang hong pulak hi ning nakpi takin ah lungdam hi. Inntek ta ding ah biak ding ah inntek ta ding ah thu ngetsak ding Sia Pum amah a sa ding ni. Na khempeuh a bawl a uk a nei kong biak uh a vanglian pen a nungta tawntung Topa Pasian. Topa nangma theih loh a piang thu le la khat zong om peuhmah loin Pa Pasian aw, ka Kawlgam ki-ukna uh Topa lemtang peuhmah lo, gam sung cidam lo kawmkal panin Pa Pasian hih tengah numan Topa Kawl ah zato neh kawmin Topa Kawl ah va om a, Pa Pasian it mahmah ngai mahmah in ah pilna siamna na piak siavuan siamahte tawh ahi zong mipil misiamte tungtawna nong piak ahi zatang zatuite le setvante tawh ahi zongin ah a dam loh tak ciangin Topa ahi thei zahin kikem kibawl kikhoihin ki-om a, tuate kawmkal panin Pa Pasian nangma i laitan ni a tun tak ciangin ah hih leitungah Topa kote kikhenna hi-in Vangkua sung panin ah Topa pan zong nusia khin. Tu-in ah nu in hong nusia laitak ciangin ah Pa Pasian leitung a dingin thuakkhak mahmah ahih manin a nusiat tate, tute, mote, sanggam u le nau a kuamah khempeuh Topa Kha Siangtho in ah khatvei a thak a nong hehnepsak nadingin ah na kiangah hehpihna ngen ung. Pa Pasian, hih tenga om Lawm Man Cing le naute teng ahi zong, Zangkong a mo ahi zong, Malay ah Nau Tuang le USA a te a kipanin ah sanggam u le nau a kuamah khempeuh Pa Pasian ama omna phualphual ah thu um lote dah bangin dah lo loin, khakham vei-in nat lawhin cih bangin om loin, Pa Pasian dah siam, kah siam, kihehnem siamin Topa mailam tak ciangin ah amau masuante nuamtakin a zom kik thei ahih nadingin ah zong a kuamah khempeuh thupha hong piaksak ta in. Dahna, kahna, sih le man, khitui luanna kawmkal pan Topa nangma hoihnate hong ngah hong sangsak toto a, dahna kahna kawmkal panin ah Topa nangma minphatna nei zaw in, nangma minphatna tawh khang loin, nisimin ah Topa nangmah tawh kalsuan toto in ah, nisimin Huhpa Kha Siangtho in tha hong guan a, nangma thu sungah tha a la, tate, tute, mote, sanggam u le naute nong suaksak nadingin kote nusia lo hong ompih tawntung Kha Siangtho in a nusiat tate, tute a kuamah khempeuh a thak a nong ompih tawntung nading le tuni-in ah hehna tutpih biakpiakna hih ciang nong gualzawhpih lungdamna lianpi kong ko uh hi. Ka neih laite khempeuh uh ah zong Topa Kha Siangtho in a thakin thupha hong pia a, kote ngaihsutna le geelna sangin lemtang zaw in gualzawhnate nong ngahsak toto ding utin, sihna pana thokik Topa Jesu Khazih min siangtho suang kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Pulak ding ka mangngilh. I pawlpi panin ah zing ciangin ah sinung maw, kikhop kik ci ziau a hong in ah, sak panin ah hunpi man kik tak ciangin ah, sinung hih teng a nei suak pah ding hiam cih tua pawlpi panin ah sak kipah ni. Tu-in ah khakna la hong saksak ding ah, CMBC nupi kipawlnate a sak ding pah ni. Tua sang vantung ka tun ciangin ah, vangliatna puanpakte ka silh ding a, vantung mi le taksa mi khempeuh tawh van a Pasian min ka phat ding hi. Tua hun ciang bangzah ka lungdam ding hiam, haksaksak CNBWF te tungah naupitana lungdamna thu gen nuam hang. Tu-in ah hun zatna hi-in ah, Siapa Sia Mung Pi in ah ama hun zatna ama diktantan in ah hun zatna dingin ah Siapa a sam hi pah ni. Philippi a lian 3 a neu 20 le 21. Ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a, vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrih eite Honpa lawptakin a ngakte i hi hi. Amah in na khempeuh ama khutnuai-ah koihna in a zat vangliatna mah tawh a gina lo i leitung pumpi pen ama a mah bangin a minthang pumpi tawh hong khelsak ding hi. Inntek bangkua tawh kisai in ah nu le pa a beina hi a, ahi zong nu le pa'n tate a vui hun zong om. A nai pen ah sanggampa Giat Thawn, 2022 August kha 25 ni-in ah, beisa kum 3 lai-in ah kivui hi a, ahi zong tuni nu le pa a vui kha thei i hih manin ah tanu tapa sanggam u le nau kuamah tek a ding lungkimhuai ahihna thu, inntek numan thu tawh kisai nu khat ahihna tawh innkuan sunga dingin hi ta leh, u sung nau sunga dingin hi ta leh, a biakna vaitakin zong tuni mah zong kum 70 a cingsa ahihna tawh pawlpi tangin numei kilawmtatna ten zahtak piakna, uniform silhsa in ah pahtawina zahtakna i piak hi. Leitunga dingin ah a vaipuak a zo hi-in biakna sungah i pawlpi falte ah 1985 December kha 30 ni-in ah Reverend Neng Za Sawm in CMBC tuiphumna na na pia hi. Tua khit nungah zong dena patna la i sak pen a deih la i cih mah bangin a nuntak hun sungah huihpi tuihual lakah nuntak huihpi kam mateng hong hon Pa aw hong liah in, keima kha nong lak mateng khawlmun nuamah hong kha in. Leitung vai-a dingin bel lungdam hun om inteh, lungkham mangbat hun om inteh. Ahi zong biakna thu le a Khristian upna ah keima kha nong lak mateng khawlmun nuamah hong kha in cih pen Pasian thu sungah a kingakna ahih manin tuni mangpha i khakna zong hi si ahih manin ah tua teng thupatna in ah a pulak nuam hi a. Takin a thupha pia hen. Siapa tung panin ah thungan pha tampi za i hih manin ah Siapa tung i lungdam in. I tawpna dingin ah Siamah nu, Siamah Cing Lam Cin in ah thungetna hong neih khit takteh la nambat 438 i dinsa in a sa in, inn sungah teng i pusuah khit takteh, tanute in ah cikuang lom panna ding un ah kizasak ni. Tu-in ah Sianu thungen ding a sa hi pah hang. Itna hehpihna tawh kidim kote biak Pa Pasian, a beisa ni nih ni thum hun lai-in ah bangkua sung panin ah Topa Pi Man a nuntakna na lak khit nungah tuni mah zong a nunung pen Topa ama luang tawh hehna biakpiakna hanmual ah daitansak nading ciang dongah Topa nangmah in sepna bawlnate hih ciang nong tonpih, dahna kahna sung panin ah nong tonpihnate hangin lungdamin na min hong phat hi ung. Tu-in ahih leh Topa a dah a kap innphual a omte ahi zongin, gamsung gampua om na tate mah zong Topa nangma hehnepnate ngahsak bek tham loin, Tu-in ah Topa Pi Mani Luang, Topa Hana Daitang sangnu, lamkim lampam sikhial loin lungkim huai takin ah nangma min tawh sep ding bawl ding maban masuan ka neihte vuah nong tonpih lai ding lungbulin nong zawhpihna sate hangin ah lungdam ko-in ka neih lai hunte mah uh zong nangma khut siangtho sungah Topa Jesu min tawh ngap ung Pa Pasian aw. Amen. I tawh nuamtak i mu in tawlnga in, i Topa diptung lukham in nei in, nang kong it hang Topa nong it zawsem. Mangpha, mangpha, mangpha. Naungek bang nuamtak i mu i ciatin, dahna ka naten nang hong pawng lo ding, nang a nuam i ciat i mutna in. Mangpha, mangpha, mangpha. Ni leitung a ni lim a bei mateng, Topa na tubu sung hong khawm mateng, ni bang tang khua mial a hong bei mateng. Mangpha, mangpha, mangpha. Pasian tawh khawm mai kimu kik mateng, a sia thei lo puan a hong piak mateng, tuni thei bangin i kithei mateng. Mangpha, mangpha, mangpha. Lai Siangtho mun khat sim ni. Korin laikhak masa a lian 15, a neu 42 pan 44 ciang. Misite a thawhkikna zong hihte mah tawh kibang hi. A kiphum pen a muat thei hi a, a thokik pen a muat thei lo ahi hi. A kiphum laitakin hat loin a melsia a, a kithawhsak kik ciangin tha hatin a melhoih hi. A kiphum laitakin leitung pumpi hi a, a kithawhsak kik ciangin kha pumpi ahi hi. Leitung pumpi a om ahih mah bangin kha pumpi zong a om ding ahi hi. Pi Ning Ngaih Man leitungah kum 77 nuntakna a ngah khit teh, a Topan amah la khin ahih manin amah hih tengah om nawn lo hi. Tua ahih manin hih hanmual panin hi ta leh, inn mun lo gam kipawlna biakinn pawlpite sungah hi ta leh, Pi Ning Ngaih Man ama melselin nawngkaina, buaina omsak nawn loh nading thu hi ta leh, tuni-in Pasian in leivui pana kong bawl note lei-ah ciah kik un cih kamvaikhakna a om mah bangin, hih a leitung pumpi Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh lei-ah ka ap hi. Thu ngen ni. A nungta kote biak Topa Pasian, kum 77 sung bang innkuan sunga dingin zi dinmunah, nu dinmunah, pi dinmunah hi ta leh, nangma thu-upna sung mahmah zong picing takin, nangma ang sungah tawlnga hun a ngah ding a ngaklah nu ahih lam a thakin ah phawkin, Zanhalsuan a kipanin ahih leh Pi Ni Ngaih Man leitungah om nawn lo a, ahi zongin a leitung pumpi lei pana kibawl lei a ciah kik ding cih nangma kamciam om mah bangin, tuhun ciang dong lei ah ap theihna hun nong ngahsak manin nangma tu-in ah inn lam ka zuat kik uh ciang, i namte hong om thei lo sungsuak tanu tapate a kipan a dakap mimal khempeuhte tungah leitung gammi hihna khit ciangin vantung gammi ka hihna uh in nangma kiang kong tunna uh, kong tun dong uh Topa thuman ci taktaka nangma nungzui ahi kim ding dongah lam hong lak hong makaih in nong tonpih lai nang Jesu min tawh i thu teng ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phatun leitung mi khempeuh aw, phatun vantung mi honpin zong, phatun Pa, Ta le Kha Siangtho. Amen. Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khazih hong hehpihna le dahun kahun laitak nangawn hong taisan het lo a hong ompih hehnem siam pen Kha Siangtho ompihna in a dah a kap a kuama khempeuhte tawh tu pan a tawntungin hong kicing den ta hen. Amen. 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 Kipia un la, Pasian' vai hi ta eh. Lungkim tau maw, lungkim tau. Kipia un la, Pasian' hun ni. A gua bel dok khe nawn lo dih a le. Koih suak lo dih a le gua. Koih suak lo dih maw. Lo maw. Na lawmte pai dih maw. Kai, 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 kai. Kai, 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 kai. Kai, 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 kai. Kai, kai, Kisai pi tawh kisai in ah tu sivui khit ah an liak khopna khempeuh tun kipansa ni. Hih vok pen i Pa Thangpi i nu a mangthang khakna hi. Dai hawh ding, hong zui ding tengin pai dih bo, pai dih ni. Dai hawh ding a pai ta uh hi ei. Nu Han, Nu Dai, nu na. Han ka tung ta hi ei. Tulaitak hon thungetna hi. Jesu Topa nang a lungsim na, lungsim na, lungsim na, lungsim na, tawh kinai zawkna thupha nang a sak. Jesu nangmah khup siangtho sungah thakin ka nuntakna teng kia hong Topa ka biak Pa le ka Pasian aw. Tun nu kiangah man kilak khopna hi ei, dai hawh teng tawh. Nu kiang panin ah pa kiang, go no kiang bang ung ei. Giat hon kiang bel bang zo kei ung ei. Pasian ang pan thupha ang piapia ta hon ci amau. Dai hawh a tung kik ta hi ung ei. Khatvei ni zan ni kipat man, luang hawm amah tawh kikhen zawh, tutpina biakna lam tawh kisai in hamtangna nei khit tak ciangin a tuni mah zong hun manpha ci-in ah, tute i tungah bang i kipiak zawh loh hangin ah a beisa uh in ah zong tute in zong pute maivil ding zan maivil zawh lohna zong tampi tak om ding. Manpha hong pian hi Topa tung masa in ah, i ka tung ding ta nge cina ding dang tung masa hi. Ina tuni tawh kisai in ah, kei pen a lai zong ci mai dia. A lunghimawh pen le koi ci dia gual lel lel suak zong suak hi in ah. Pate zong ia om ngiam ngam kei. Kum 70 kimkim a kipat a kilawm mahmah samkang. Khangluite bang gatang a khi le tak ciang zong ding zo nawn lo na khut ding kawmkawm in a samkang ci te ba na ang sep ciang in a i lawm mahmah i ta le. A kikal khat ah ia ute zong om ia, kawkhatte hi zong in a ia, Pa Thangpite, Thangpite a kipan Pa Kamte khawng ia, U Paute khawng zong om napi in a kilawm tampi tak. Ahi zong in a, ka kikhiatkhiat tak ciang in a, khuazakna zong in a lemkhan lo ka ci ahi zong in a, bangbang ahi zong in a, inntek sung suakte in a bang bawm thei kei zong in a, vai hong ding leu cin kipian zia zong no man zong kitel zaw mai ciang in a kici tu tak ciang in a kei tung mah hong tu zel su kei in a, a hong tung nuam ing cih tua hong pulak masa nuam ing a, hun le vai khat peuhpeuh i nei ding tak ciang in a zong tu ciang mah zong i maban hong tutpih hong gualzawhpih Topa mah hi a, biakpiakna ngangngang ahi lo hang in a, itna thugenna mun mah suak ahih manin a Topa zia le tong mah tawh eite pen a kimakaih biakna nei vive hi mah tawh kizui in vaite khat zong Topa mah in a hunte sungah, pute le tute kikal ah itna amsate ama lim le mel zui in a, itna mah a thak in a, a khan nang suahsak semsem nading Topa mah in a i gen nai hawmnate le lungsimte tungah Topa mah nang makaih nading in a mate ia, ei sung hong om thei hi, ia Sia Kam, i dinna pa khat hong om thei ahih manin a man a mate, hun apna khat masa hong neisak photphot le cih na a ciah hi ni le. Topa, hih leitung in ah Topa Pasian aw, hih bangin ah kahna gam, dahna gam, khituai luanna gam ahih mah bangin Topa, hih inntek nu, ka naunu, kei din ka nau hi a, ka naunu in ah zan ni in ah hong nusia in ah han ka tangsak uh hi. Tua ban zom in ah Topa Pasian aw, ko khamtung mite ngeina ah a nungsang ah melmuh ci-in itnate kikum khawmin ka om thei zel uh hi Topa. Topa, tuni a hong pai khempeuh zong dahna, kahna, khitui nulnate khempeuh tuni-in vengmang in ah nopna tawh hong laihsak in. Inntek bang kua zong Topa Pasian a dahkap mi khempeuh ka tate uh Topa, nangman hong hehnepsak inla, dahna khituite nopna khitui hong suahsak ta in. Nong zawhpih ding uh cinmuan dang zuan nang nei lo ka Topa Jesu min tawh hun khempeuh kong ap hi Pa Pasian aw. Amen. Sa na ci mai ni na, thu tampi zong i gen ma in ah ngeina khat zong Zomi i hihna tawh kizui in ah i minam i zat ngeina le i puaitui i puaipa, i zat ngei thu khat om ahih manin ah bangbang ahi zongin ah thu tampi pen mawk tawp in ah i gatang i maban ahi pan thei hiam zong a laklak in ah suak a, thu le la i gen khawm i sut khawm theih nadingin ah, diakdiak in ah i tel theih dingin ah hih melmuh vai tawh kisai in ah pawlkhatte pen, Pu Zu Lup ci-in ah zong a kinei ziau pawlkhat om a, ahi zongin ah a melmuh ci-in ah i ngeina a kilui tangtang i omna nam nih khen nih nam a, tua pen bang hiam cih leh hih a tangzang lai ci mai ni mate, in ah pasal ahih leh zi le ta guang nai lo. Ahi zongin ah numei ahih leh zong, suan le khak a nei nai lo. A dawl ni, tuate pen Pu Zu Lup ci-in ah pute mah tawh zong tuhun ciangin ah nidang in ah bel pawlkhatte na melmuh nei lo ci-in tuhun ciangin ah, zang vet lo, thu gen vet lo ci zong om thei. Ahi zongin ah khua lam bangah tu-in ah itna kikhangsak semsem in ah bangbang ahi zongin ah hih a melmuh ahi a kita nai lo, ci mai ni na, zi ahi zongin ah pasal ahi zong suan le khak a nei nai lote pen Pu Zu Lup ci-in ah zu kilup ziau in ah melmuh pen a kita nai lo tampi tak hi. Ahi zongin ah tuni in ah inntek ah ko ka nu le u ahih leh Pasian in hong hehpihna suan le khak a kicing tak, numei pasal nei pi pek in ah amah, picing takin ah Topa in ah kum 70 le kum 7 sung bang hong kepsak bek tham lo in ah ama nuntaknate tuni in ah picing takin ah pute vang le lim tawh amah in ah pen innkuante hong muang ta in ah Topa in zong amau le amau ding zo ta te ci in ah tate hong muang ta in ah hong laksak a in ah tua ci in ah amah pen a cimta mahmah, picing mahmah, a ngeina mahmah in ah pai ngelhngelh ding vai khat ciang dong Topa in a nuntakna tuni ciang dong hawlsakna tawh kizui in ah i thu i la pai ngei zia khat in ah pai lo phamawh hi. A masa pen in ah thu zaw zai zaw in ah i kikup theih nading in ah pute nong kikuppih theih nading in ah a masa in ah melmuh ci in ah khanggui lai in ah gualmi a kici pen a laklawhpi khat khuasung ah zong khua le tui khat i hih mah bangin ah inntekte zong ci ding ci leng pen a Tedim a khangkhia ahih manin ah khualam si le sa man suak a, pute zong si le sa lam ci leng khua le tui khat mah i hihna tawh kizui in ah khuasung, ei khuasung paizia in ah i pai lo phamawh ahih manin ah tua pen mun tuamtuam ah zong i gual khat i cih pen a pek khat mah zang pen a tamzaw zong ahi ding mah hi. Khuasung panin ah Puspa hausate vaihawmna kithukimna khat tawh hun khat lai in ah pek khat i cih zong pen a thak a gina zong kingah zo nawn lo a, tua bangbang ahi zong ah a vaihawm nop ding in ah ci in ah a paizia khat a pek khat pen ciak khat in ah kikasat mawkmawk in a laklawhpi khat hi sia zong a kingaihsut phatphat ciang zong lem pha kei ta kei pen a ci zong min ah ahi zong khanlen in a na zatsa kum tampi tak a na kizangsa suak ahi manin ah en zong i zuih lo phamawh. Va neu sek gawp leng zong khua le tui khat in zong khua le tui i zatsa khat a bang ci a laih kawikawi cih khawng zong hong suak khak ding, khua le tui thukhun khat zong mailam hun ah zong a sang zaw in ah zong a kigel a neu zaw in a kigel le zong ei zong a zui ding hi manin ah tua i ngeina le i khuapai zia zui in ah i khiat ding lang hi thei lo, i khan ding lang hi thei lo ahi manin ah a ngeina zui in ah khua le tui zat zia ci ni in ah mate thu te in ah tute tawh kikup khop theih nading in ah hih gualmi a hong sansak in ah hih tawh kizui in ah thu khat peuhpeuh biakna i zuih tak ciang zong hunam nadingin Lai Siangtho thungetna i cih mah bangin ah nam nih nam thum i neih mah bangin ah thu i nget theih, hih thu i kipat theih nading, i kikup khawm theih nading in ah hih gualmi pen nong sansak ding ahih manin ah pute a sa in ah thu i kikup khawm theih nading in ah i tuni in ah i nate kisun khawm theih nading in ah thu thuphate ahi zongin ah thumna awte ahi zongin ah neih theih nading in ah hih gualmi pen khua le tui ngeina le pupa ngeina zui in ah nong sansak photphot ding uh ci in ah a masa in ah hih la tawh thu hong ban photphot hi uh cih khat tua ciang khat tawh a mate hun masa khenkhatna hong gen photphot hi nge. Pute thu kikup laitak hi. Pute thu kikupna man ta in ah inn sung lam hong zuan kik ta uh hi. Cih khawng kinei zo lo in ah inntek le ko i kizopna tawh khat hong gen nuam ing. Pu Thongpi Thang a pan pan le a thei zong om dia, a thei zong om kha ding ciang in ah Pu Thongpi Thang ka pasal thum nei in ah tua tak ah hih inntek sungah ka kikapna ziau tawm khat khang khat khang nih khawng gen nuam ing. Ka pasal thum lak pan in ah Pu Hau Khoi, Pu Lun Vung, Pu Hang Gin nei in ah tua tak ah hih lai mah i tutpih pen Pu Hang Gin Suan hi ci leng, hia kei ni in ah ko pen Pu Hau Khoi Suan hi in ah tua ciang in ah Pu Hang, Pu Lun Vung Suan cite pen tua tak in ah zong ko bel tam lo ka ciang uh hiah. Khual bangah tam het lo, inn khat inn nih khawng hi in ah, Mualzang khawng ah kiom in ah, Pu Hau Khoi Suan zong tua bangmah in ah Mualzang khawng mah zong kiom in ah, tua Mualzang, Zozang, Valvum cih bang kikhen zelzul a kamna un ah ko ka zawn luat man uh hi. Tua tak i gal pen Pu Hang Gin Suan ci in ah, hiah amau i muh pak ding hiah Zamkapte hi in ah, Zozang pan hi in ah, hiah tua ka pa uh tua tak ko sung bang amah ham pen hong suak in ah, tua bang a kizopna hi in ah, i cihsa mah bangin ah Pu Hang Gin Suan lak panin ah zong ko sung bang ci lehang, leitung lam pan en lehang, kikamsia ci diam aw, bang hiam aw, kideih lo ci diam aw, pilna peuhmah a kinei zo kuamah om lo. Tua mah bangin ah sum le pai zong a hi zengzang zo kuamah om kei ung. Ahi zongin ah Pasian in ah tuni ciang thupha hong pia in ah a om lai sun teng zong cidam takin hong koih in ah, hih ciang a kitung hi in ah, numei lam ci leng zong suan le khak teh a kihau khol lo hi mai hi. Ko beh sung bang leng pen suan le pak zong kinei zo lo. Tanumei cih khawng a tam khol lo, unau thum cih khawng a kiom lingleng hi in ah, tua lakah inntek a ka nu pen amau unau pasal nih le numei khat hi in ah, kei bang hiah inntek a nih bang pen ka pa pen tagah mahmah ciang a, nop ni da ni ta leh, haksat ni ta leh hong don ci leng khial kei ning. Hi in ah amau tua hun laitakin ah ka ni pen nungak in ah, ko bel kihai lai mahmah amau tua lai-a pen sam pen ai a pang tua ka phek se vai ve. Ko ka unau ua a ka ciang ua man sia dan a hi in ah, a sam lang khat hong kai, hong kai se in ah, inn ka kha hong don hi zen ai ve tua dan a. Hi in ah ka ni pen uh bel ko in a nuam mahmah mi khat hi. Hi in ah ka pa pen tagah ciang a hong huh mahmah, ko unau bang hong don den ka ni uh hi in ah, hong mahmah uh. Ahi mah bangin ah hih tuni a i gen ahi i sum i paite pen leitung min mah en lehang bel kunza thong thum khawng lei lai bei di zia, ahi zong a man nei mahmah sum hi ci in ah ko i pen hong lai in, ka ni uh ka it mah na uh tawh hong lai mai uh in ah, i pen mawk en leng bel leitung lam pan in ah ta khen lo hi napi in ah, a man nei mahmah sum le pai. Nidang in ah i pu i pate a sehnate a zui lian hi leng bel tawm det lo di bel. Ahi zongin ah na khem a hun zui ci in ah a kituak lian ah i khua lam pan in ah hong gel ciang in ah dangka pek khat pen 100 kitawisak in ah, tua dan a a kito teng ciang in ah hih ciang a tung hi. Hi in ah hih pen pawlkhatte in ah la kei lehang a ci zong om, la lehang a ci zong, hih a nungzui ding pen ko kei bang thupi a sa nawn lo kai ve. Hih pen melmuh lian ahih ciang a hih man neih dan a thupi dan pen mah bang in ah hih kilak hih nungsang pen bangmah peuhmah a vaihawm tuam nawn lo ding hi ci in ah ngaihsutna om in ah, dia ka cih mah bangin ah inntek a ni pen ko ding in ah a nunglamte hong khual kei ka ciang hong na khual lua hi. Ka zawn mahmah hang un ah nungden zong tute in ah pute hong itna hang in ah vok tuk li khat hong koih i kek un ah ko na ne zihziah le in ah kham lua kisa a na kilailai dek hi ung ei. Nuamsa peuhmah ung ei. In ah ka phawk phak lo lo tampi tak nik le puan pen hih inn sung pan ah hong kudawkna na thotho le hi ung ei. Lungdam mahmah ung. In ah amau ko bul lam pan bel ka huh zawn a pom bangmah om peuhmah lo. In ah ka lungdam. Tuni ciang dong mah tu le tate mah i biak Pasian thupha pia hen la, a nai-a gamla om, gam sung gam puamte mah le Topa in ah thupha pia hen la, ni khat ni ciang ciangin ah lungdam kipak a inn sung bangkua sungah lungdamna khitui te a go khawm ding zong kote lam thungetna hi. Pasian hehpihna tawh amau zong Topa in thupha pia in ah, gam sung gam khuah kikhen thang zelzul in ah, a umnaute i biak Pasian thupha ci leng khial kei ni in ah, Pasian ompihna om kei leh pen na khempeuh i thei lo ding. Khatvei bang ngaihsun kei hiam cih leh tu hun laitak pen pawlkhat in khuan hun sia ci, khuan pen a sia dektak lo in ah, mihingte siat man in ah i nuntakna pen khatvei kikem khial dekdek in ah, ei bang i nuntakna pen kuamah hong kepsak lo, ei le ei i kikep zawh kei pen kuamah i nuntakna kepsak lo man in ah, Pasian mah thupi sa ing ei. Itna mah thupi sa penpen ing. Leitung hauhna sum le pai cih bel a bei ziau thei ahih mah zongin ah, a tawpna ki-itna bel thupi ka sak penpen leitungah tua bek om. Nidang in ah, Hallelujah ka tute khat pen a sual pen singpaka khawng dawh lingleng lel un ah, ciak ziahziah lamau kawlkai khawng kuan un ah, ciang a kilun a ne ziahziah, noptuak mahmah lel lamau pen nui ziahziah lel. A nu pen leng le lohna a piang khe ven lo a hang. Khatvei va hawh leng pen leng la ding a om, ei bang bel khual a hiang a, a kitam val dekdek. A tawpna bang ngaihsun kei hiam cih leh hih pen itna inn sung om man in ah, mite in bawk in ah, a nek a daw lim tak kei leh amau lim sa in ah, lim in ah, tua dan a om man in ah, leng la a do zen ahi ve. A nu ban nop ci lo lua. Bi mah hi in ah, eng mahmah ka zuate khawng pen tun ciang in ah, hauhna i cih zong a lauhuai mahmah hauhna om thei. A hau mahmah, sibaih mahmah zong om thei lai. A hau mahmah, mite huat mahmah zong om thei lai. Tua ahih man ciangin ah, a tawpna bang a sung kei hiam cih leh itna bek mah thupi a sa ing ei. Bang ta kei leh itna nei peuh leng na khempeuh a lem. Pen mah bangin ah tuni in ah, sanggamte gen mah bangin ah ko lam pan ah bangmah peuhmah tute a dia gel zo ngei lo pawl, amau neih hong vak kha ci leng khial het kei ni. Amau pute tawh a pu vangte nangawn in ah tuni ciang dong mah nikten puan siah a lawhtak hi ngei. Na khempeuh Pasian mah len tentan a, nuntakna sungah eimah le eimah pumpi kikem peuh le hang na khempeuh a len ding hi ci-in ah kei bang ngaihsun ing. Bel i dan thugen khawng bel i thei le bel a khol lo ahi zongin ah, kinial khawm dih ciangin ah amah ei ut thui lo ahi ciang hi khawm. Ai. Tua ka gen khempeuh pen no za ding na kei hi a, tu napi in za thei peuhmah lo, ka beng nong lua ahi ciang a. Tu tung pen ka sanggamnu, ka sanggam la a nau tum pen amah 50 kum a suak hi in ah, 75 bang a pha hi ta. Amah le kei kikal ah Cing Khua Niang om in ah, 60 kum a meikang a hong sihsan, meikang a hong sihsan in ah, ka unau, ka u Hau Za Vung tawh, kei tawh, Cing Khua Niang tawh, Ning Ngaih Man tawh, tua teng hi. Tu Pasian huhna tawh, aman Pasian leitung sawlpihpih nuntakna sang hong sihsan zaw mai ning ei, ka nuntakna Pasian in hong la khin ta ei ci lungdam veve mah ei. I si ta zongin lungdamna khat hi. Si thei loin kikhoikhoi kikemkem hi ta leng mihingte pen kicimtak baih. Ganhingte pen a kimuh cial vua kisisi uh. Tuate sawlpihpih om khawm lo, kengai cih ta kengai. Mihingte pen zia pen i kimuh cil a, a kitawp dakdak i bat hang a, sawlvei tu khawm leng kingik kik nuam lai maw. Tua hi na mihingte, gante pianzia le mihingte pianzia kibang lo. Tun ko zong tente inn lum lo lum, khua le tui zawn ding ka hih manun ah, ka tu a nungta laite in ah nu tangin ka nu a sih zenzen hang, ka pu pen ka nu tanga ka muh ding, ka muh pen ka lungdam ei. Kitangsapna khat peuhpeuh i neih ciang, i neihsate i iksik lo lo a, i kihop diamdiam ding le i kimang net loh nading kisam e. Kei zong tuibuk khai thei ka hih ciangin kum khat in khat vei tuibuk khawng khol tel leu cin a kinawl cin a kam ding a muam in a, a tam pian cia se khe buabuai in a len cia muam kik veve kei zong tua pawl ka hi uh. Tua in a bangbang hi ta leh a si tek ding hi a hampha zaw hi. A nungta laite pen a gen thei ding hi zaw hang hi. Ahi zongin lungzuanna khuangaihna in tuattuan lo ding. Aw ka pu pen laitan zong nei lo, thu gen le zong gen thei khol kei, ahi zongin ah kei i deihna tawmtawm hong sukha pian in na ci uh le zong, lungkhamna om lo a, i kipiak munte kipelh ziauziau leng hoih sa ing ei. Tuate mailam un ah innkuante tute khempeuh na cidam un la, i omna khempeuh ah i tutkhawm loh zenzen hangin Pasian tawh tukhawm khawlkhawm hi ing ci-in na lungsim uh na koih lel un la, kei pen bangmah tangthu tuanthu zong gen thei khol kei, ka lungsim ah bel Pu Tang San in ah a tapa Lun Kim in zi a neih ciang a, a min pen San Niang phuak hi ve. A min pen San Niang phuak in ah Tang San San Niang. A la zong dawng khat bek hi. Te pawng e, te pawng, Tang San San Niang ka lapna te pawng e ci. A te pawng pen Hualngo pau hi in ci. A khiatna tel lo ka hi ve. Tua ciang na hi in ah a vekin gen nang tel hun tam in a tangthu pen Pu Tang San, Pu Lun Kim, Zil Mang, Zil Tung, Ho Lung, Lun Sing, Gol Khah, Ngul Thuam, Thuam Mang, Thuam Lun, Sawngpi Thang hi. Sawngpi Thang nuaisiah pen den a khup hong gen a ve. Tua kikal na theih nop khak pak uh le cia kong mawk gen hi maw. Tua in ah i hun pen i gen ding thei leng bel tampi tak gen le hoih. Ahi hang khangluiten khausau lua kihawk, kihawk le kiphel thei lo maw. Tua sangin ah a tu kauh ziau, a tom ziau a, tawmkhat na phawk kha deuh cih kong genna hi. Tua in ah tutung tua ciang tawh kigak bawl phot ni e. Kei zong tu teng an ne zo lo. Ka sung le nuam pha lo a ciang a bang mi mai ah ka tut ka din ciang a ka khe hong kisat kha ding lau. Nungak a thawn si bang thu ngen sak ve. Aw Topa Jesu min le Laipen Pau Than Hau min kibang lo a, Laipen Pau Than Hau thuzuiten Jesu min suangte tungah thu ngen le i san zia, i hup zia kibang lo ciang maw. Pasian hong awi lo ei kha lo ciang kei tutung ka tapa tente thugen khat hong zang veve in ci kei tua ciang phot ei. Pasian vang le i tu teng hehpihna in ah, kum tam mahmah ta le pu mah zong amau le kamte mate, thang mah zong za thei lai hi man in ah tute vang hi ci zong a masa photphot in ah eite tungah om in teh cihna hi tuan lo napi in ah i khanglui dai in ah a na ki tute in ah hih ni ding pen a na ngaklah phat loh ciciatna uh pawlkhat nam thei in ah pute tung panin ah thu hoih za ding maw, thupha thusia za ding maw, tuni pen pute in ah tute tungah i gentehna in ah ko ka tanu uh ka ni uh tua bangah nong na bawlsak lawmlawm ah hin sungah khan sungin cih khawng a kipan pen i khangluite in ah tuni in ah thu a na kiphul ni uh, melmuh ni gen ni ci-in ah, hi in ah pen pute tungah bangteng thu ging diam ci-in ah na gim neih ni gige khat uh, lungsim ah na nei khat uh hi in ah tua teng khempeuh Pasian thu zui hi in ah tua kizui leh pute in ah tute itna lian lua mahmah hi manin ah, khasiatna giugiau, amaute in lung nop lohna giugiau, a thek giugiau lungsim a om phial zongin ah itna tawh tua teng khempeuh maisak in a thu thupha tawh kong lui uh ahi. Melmuhte mah zong a pai ngei zia takin a lungdam takin a tute nang man nong sansak man nong zong lungdam in a tua hangin a thuma ban zong zong thei ding a tute hun hong pia to thu kikupna theihna dingin a thugen theihna dingin a mahmah sakna i hmuhna pi takin a lungdam hi cih tua masa in a lungdam kong masa in dot tham lo in a khangluite in a ei tungah om in teh ci ahi lo nang in a a beisa hun in a mun khat mun nih a nam ngei thu ah tuni thu pen dena ka cihsa mah bangin a khanggui sungah lungkim lohna teng amau na kisut na kisut in a kikop kop dan a man phat kei le zong tua i gatang ahi tua i gual li bang tawh phah in a kisang nai lo phot in a maban kizom nai lo phot in a i pu i pate na gengen tak ciangin a pawlkhatte bang pen a kinget uh gam sunga om kan lo kan ta nang hon pawlkhatte kinget ci khawng tuate sang go un la ka mai ua sa phe kong phone tua lo in a na pute lungkim kei nung ci ahi zong in a sa khawng kigo phot gan khawng kizo phot thugen kikhawl phot in a hih i melmuh i guallite tawh thupatna pen thu kizom kik thei lo in a tute tawh kithok a zo a vei thau thau in a Zomite sungah tampi tak an nam ngei thu hi a ahi zongin a tuni in a dei cih sa mah bangin a lungkim lohna hong thek giugiau pute in a tute hawmthawn a a mai hong zong zo kei uh e ci ahi zongin a itna kam hong khahkhia zo kei uh e ci ahi zongin a thek giugiau zong om kha mah dih ve na ahi zongin a it luatna hangin a i thu pai zia takin a thu kikupna in a nakpi takin a lungdam hang. Bangmah tawh ka phawkphawk ngei zel ahi. Ia ka numan un ahi zongin a ka paneu na gen ngei zel mah zong sumbuk khawng ia puan khawng zuak thei tak ciangin a zong sum khawng zong a zian ding zong haksa hi dih ve. Ia pu ahi Pa Thang Mai na zong galkap sungah a man pension ci-in a tua a pension khawl thiamthiam pension zuak ci-in a tawh khat zuak thiamthiam in a pau hi a inntek a ka paneu bang un a zong a sum zian dingin a zong ia khangluite in sum zong mak in huh mak zong sum in huh ci dan kammal an mah in a sum zian ding khawng mah zong pu ahi Pa Thang Mai na zong a sum khawl thiamthiam khawng na zangsak in a tua khawng panin a zong sai khawng a behlap zo hi uh ci-in a zong ka bilkha tham den ahi hi a ka numa tham lo in a pute tawh omkhawm hi lo in a khuatuam hi maw ka hih ciang a khua sungah zong hih pute in hih Pa Thangte in tuan sung bangah nopna dahna khat tanu gamtat ding khawng bang om tak ciangin a pen amau zong ia a sanggam nungak sun khat le a ningak sun a tute uh hi napi sun le zanin gamtatpih kei ding gawlsap gawlkhangah haitawi din mun pan munah din kei ding hi napi a khualah om in a pasal ai thei teng lah a tu kivak a kikhen thang in a ai thei lamah inn a uh teng lah a kumpi nasem tawh bang tawh inn vai lo vai buai teng tawh nopna dahna khat a om zongin a pen pute kiangah zong pen kei bang pen kitangsam na sa peuhmah in zong na kisuangtak thei zel kai ve. Bang hang hiam cih leh pute inn sungah a tawp a khak dong innkuan inn sungah inn tual kei khutna khat ahi zong nopna dahna khat in a om zong a pen hih lai mun panin a pen tute in pen pute inn sungah va gamtang in a meikhutna ahi zongin a khempeuh ah pen tanu gamtat a kipat bang pen ni khat a nei sung ahi ziak a pen hi a tute mel pen mu in a pute inn sungah pen gamtat lam bang pen a hawmthaw huai mahmah a kicing ta zo het lo unau Pasian hong piak thuphate kicing in a unau om zingzen hangin a pute inn sungah pen tua mun gamtat nading bang pen a kitangsam mahmah pute bang pen zong khasia diudiau mai diu ahi ve. Ni khat ka nei sun uh takin a mahmah a bangbang zong tuni-in a zong kei kitangsapna hi in a tuni a i ki ni a hi melmuh i ciai ngeina bek mah hi ven pute in zong kitangsam a hong tua ci kalsuan un na ci om le zong mate hong kikupsak phat lai khel ahi zongin a hong ana lo in a bangbang ahi zongin a zong tawn piak tawn in a zong pute mai tuni mah zong zon ni ahi mah bangin a ko ahi thei bangin a zong hong ngaihsun ding hi hong ana lo in a pute nong vaikhak un. Pa Thang in a bel en bel i ngaihsutna bang peuhpeuh khamlui vai nang gen kha diam ci le tuikuk ci tawh itna pen a man tua pen tute tungah itna tawh in tua zong nakpi takin a thupi sa mahmah ing. Ka tuten pen mangmai zon a ka tuibuk muam ding tawmtawm khawng uh theihna ding uh am khak le ci khawng a kipat tua khawng hong genna pen a man i a thuneu penpen le tute hong it luat manin a tua khawng zong nakpi takin a thupi mahmah ahihna te zong nakpi takin a phawk uh. Pute in a, tute in a duh le ngaih giugiau zong om ding, pute bangmah zong hong kita zo lo bek tham lo in a gawlsak gawlkhang ah hong pang zo het lo tute ka hih manun ah tua teng khempeuh cil lum a nong vahsak manun ah nakpi takin ah lungdam hi cih zong dam hi teh, kei gen kicin het lo ding ahih teh nong thumsak nading uh cih zong tua zong hong gen khol nuam ing in ah, bangbang ahi zongin ah leitungah Kawlsapten pengsak suk pengsak suksuk in i minam sungah zong hih melmu cih khawng a zang nawn lo pen tampi tak om hi. Kei bang ka kankan ciangin ah a na zang lo tampi tak om ta hi pen pengsak pengsak in ah a tawptawp te kisam zong sa nawn lo. Ahi hang Pasian thu um thu zui mite adingin hih pen a nek hi zang sat pha nawn lo. I zat kei zong nu le pa itna lamah ei pen hawm thu um mahmah hi te mah hi. Zang kei in mangngilh mawk leng bangci mawk ding, nu le pa thupha pen tan kei ding. Hih i minam dangte Kawlte cih khawng melmu cih khawng pen nei het lo ding uh hi. Ahi hang nu le pa hong nusiat hun tak ciangin ah zong mailam hun ah a dam laite in a khat le khat a dam laite tungah thupha kidawn nadingin i zat thei, to thei theih nadingin phawkna ci-in ah nasia bawl mahmah napi in ahi hang a zatin a kizang khin khol lo. Ahih manin ah ei biakna neite bang diakdiak pen Paunak Lai Siangtho sungah zong a lian 20 a neu 20 bangah na nu na pa na samsiat le pen khuamial sungah meivak kisumitna bang ding cih kammal mun tampi takah a na om Lai Siangtho sung i bulphuh i let Lai Siangtho sungah zong hi napi in ah bangbang ahi zong nu le pa zahtakna lamah pen ei a kipan a kuamah ciat pen a kithanem ngai mahmah. Tua pen nu le pa zaw i zahtak a nu tungah thupha i deih leh nu i pianna pute tungah a na kidawlsawn na hi gige. Tun zong i nu om nawn lohna hang, om nawn lo hangin ah i pute tungah thupha i dawh zawh leh i nu in ah hong nusiat nawn, hong nusiat a ama mel muh diam lo hang i pute tungah thupha om lai hi cih zong pen pen phawk siam leng phawk huai mahmah hi cih. Pa Thang bang zong ama i sanggam laivui zong kum tampi tak hi mah pai piang na eite i hi leh a kum 20, a kum 30 i kithuahpih hi a, amah bang neucil a kipatin ah a kum 70 val bang kithuahpih ahih manin ah lungzuang mahmah, khahawm mahmah pha deuh ding eite sangin ah zong ahih manin ah eite pen Topa itna tawh khat le khat tuni-in ah thu kikum khawm thei in ah kihehnem khawm thei kawikawi zong i hih manin ah Pasian zia mahmah hi cih zong i dan thu le late zong i phawk ding zong nakpi takin ah thupi sa mahmah hi. I ding hawm ding thu ding i phawk ding pawlkhat zong sanggamte lam panin ah om ding hi ciangin ah, den ciangin ah zong themcik khat mate ko gen ka nei lai le tua ko hun lam panin ah zong hih ko lam panin ah masa in ah pawlpihna tu-in ah sanggamte, ka sanggamte zong in ah, ya pate zong in ah, nawlpen bang bang, bang bang, genna hi sam in tua khit tak ciangin ah pute in unau khat deih lai nam le mate tua khat maban hi sam dong in ah i hun zong ei bang i hun siam lo tawh bang teng gen leng kikai awk thei zaw te ci-in ah, tua teng bang i sang pate tung pan ah i zong in ah gen lo pulak ci khat tua khat hun khat maban khat ko na to hong to lai zaw. Tuilum bel khawm niamphan nel khat, tuilum khat na na awm ding ciangun ah, ahi zongin ah, pute nang neu cih hi kei na ve nia, mu ci-in ah, a man neng khat ahi zongin ah, ya puansian neng khat ahi zongin ah, hih bel na suan sungsim maw zong mate, dang ah, cih tak ahi kei zongin ah, na phawksak in ah tuilum na suan simsim in ah zong, mi ahi zongin ah, sanggam ahi zongin ah, mate na phawksak na uh, ko mi a nei hi mawk ve ung e, ko sanggam a nei hi mawk ve ung e, ci-in ah phawkna khat nong na nei theihsak na ding in ah, bangmah cingta ka kei le ci-in ah mate, a min pu in ah ci mai ni. Tua khat zong aw te hong sansak le mate, mate. khat dan om mahmah ngei, a kitangsam bel tampi tak ci hi, ci bel om thei lo hi, tua ciang tung lo sung khat ah ci mah dih den ciangin a zong i khua hun ci tawh pawlpi in zong taka hun lam le zong maban a zom thei ding ci khat i tai manin a bangbang ahi zongin a tunin zong ko pute le inntek lam ahi theite sanggamte zong bangbang ahi zongin a khua hun zong kigen thei lo a i hun man leng zong na kikim nuam pian pah mai ding kai cian mate. Inntek a sanggamte zong nunung sang ahi thei hangin a kitutpi kikhawlpi den kei leng zong ahi thei hi napi in a i hun i nite le i maban ding laite a si khin ten pen i maban ding lunghimawh sak het lo ding uh a, i thu le lang hawm nawn het lo ding uh a, te mate. Nu, nu siamnate hangin a zong inntek ah ahi zong sanggamte zong a pi le pute ahi zongin a kuamah peuh i maban i nawt ciat kul ding hi. Khangluite a site gawl CP zo lo ding manin a na ci tangtang mah bangin a site gawl NCP zo lo ding, a site zing vai hawm nawn lo ding a, eimah tek vai hawm siam le ei a lem ding, eimah tek i maban kihehnem takin a mai nawn le ei a dam a hing laite i hil a vah ding hi lel tak mawk in a, beisa hun in a innsung zong kamsiatna tawh hi in a naute khawng zong hong si hong nusia om in a ahi zongin a tutung tak in a zong nomah aman a khit ding teng zong tate zong khat le nih zong ama om lai lungkim takin a hong buaipih khin a, tu in a zong aman hong nusiat na amah zong a lungkim mahmah ding hi. Amen. Topa, tute a dam lai teng gamdang a om naute ahi zong maban ding ahi zong na i nau ahi sanggamte numei pasal maban nei ciat ahi manin amate in mah lo na Topa mah in a hong makaih a, nunung sangah zingvai a hawm ding vive man Topa mah in a hong hawmpih thei na pute lam pan dia Pa Thang pulak mah bangin amate thungetna khat pute a dong nei sa lai in na tawpna tawh ci ni na tua. I niangtu pen hun bang ciang hawm vet ve maw? Thei lo, hun bang ciang hawm vet kiam le. Ci mai ni le tua ai thei bangbang hong kikaikhawm mate. Pute in thungetna khat, thungetna khat hong neisak lai le ci ci pu, thungetna khat Topa min tawh kingen lai ni le. Pasian kiangah leitung vantung a lian penpen Topa na min ah na khempeuh na gelna bang a piak hi zaw a Topa. Mihingte in Topa ka gelna khempeuh Topa piak hi leh nangmah hong mangngilh in Topa nangmah taisan hi kha ding ung. Tuni in Topa innte bang ka sungah ka ni uh Topa nuntaknate na ngakna hangin ah Topa a nusia tate tungah Topa tuni in ah amaute kalsuan zia khempeuh Topa nangmah lamlak in ah Topa, aw nuntakna khempeuh Topa nangmah lamlak in ah Topa, hih tute tungah Topa amaute maban ciatciat Topa zom thei in Topa, nuntak khuasak zia khempeuh Topa nangmah in ah zingvai tawh hawmpih in ah Topa, pek tham in Topa tuni in ah innte sung om lo tute Topa, gam sung gam pua om tate tungah aw amaute maban ciatciat Topa nang om manin ah maban khempeuh kitangtak tek lo in Topa, sum zong pai zong tate a ding Topa, lawhcin Topa, tanna uh Topa, tua pen Topa, ka nu nusiatna hangin innte bang ka sungah supna baina tampi tak, supna pai tampi tak bei kha mah ding Topa tuni in ah tuate khempeuh Topa, sum le bai hi lo in Topa nangmah in ah amaute na piak khat pate Topa, singpi kin ah nangmah tawh lungdam hong ko ko zo tak tu le tate suak ta hen. Nangmah thupha a man Topa, nangmah tawh a ding to, a ding lo tawntung tute suak hen Topa. Nangmah hong phawk den, nangmah hong it den, nangmah hong zahtak innkuan bangkua in Topa nangmah hong ciapteh sak in. A maban khempeuh a zop khit in Topa nangmah in ah lam hong lak a Topa. Aw leitungah Topa itna a lianpen itna i mah bang Pa Pasian, itnate nei in Topa, unau sanggamte tungah it kilem in thupha a sang Topa, nangmah hong zahtak innkuan bangkua in ciapteh sak in Topa. Nangmah in ah duaphuaina huaihamna om ding Topa, hong pai kei Topa. Kong nget lote khempeuh Topa, nget lo ko Topa, thupha nong piak uh cin. Hih thu khempeuh kong nget tak ciang Pa Pasian, muan dang bel dang pai dang nei lo, Sihna a leng zo lo thongkiang a lian mi Jesu min thu kong na sung kha Pasian. Amen. Pi singlamteh pen a sing kia muang lo ka hih ciang ua, tua concrete kia muang lo ka hih ciang ua, hiah marble a kibawl hi na, Sian Hoih Thang kibawlsak in hih cui teng khempeuh pen Pa Mung, Bung Khan Mung ai na. Tua kibawlsak hi na, hoih pek mah, lungkim huai pek mah. A pang ahi zong, a taw ahi zong, a vek khempeuh in hoih takin na bawl in a, tuni a marble zong hoih takin a katsak kik uh in a. Hih pen cikmah hun a khia ngei nawn lo ding. A khauh mahmah kibawl hi na, a dang khempeuh bel cui a kikat hi ni nawn lo ding e. Khang a pu amah tawh kibang a kibawl sitset hi na. Na khempeuh a vek a siangtho ta, tuni a kizawh ni hi na, a singlamteh zong cikmah hun a mang nawn lo ding e. Suak pute zong, nuphaute zong a om lai, unau sanggam a kuam nupik tungah lungdam huai. Lungkim huai mahmah sa ing. A nungta laite a kawm a pek lungkim ding.